Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Дзӕуджыхъӕуы уыд аппаратон ӕмбырд. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Хицауады уӕнгтӕ цавӕр фарстатыл ӕрдзырдтой, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, уымӕ тагъд рӕстӕджы фӕуыдзысты ацы куыстытӕ ӕмӕ мах нӕхирдыгӕй музейы кусджытӕ скӕндзыстӕм ног экспозици, равдисдзыстӕм нӕ материал ног хуызы. Аланийыл дзуӕртты ӕфтыды бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕлгӕты бындурон рацарӕзтытӕ цӕуынц культурон объекты. Сӕ иу Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музей Нары. Ис ахӕм фӕсивӕд, ӕрыгӕттӕ, кӕцытӕ сӕхӕдӕг зонынц техникӕ, кӕцытӕ сӕхӕдӕг архайынц техникӕимӕ. Мӕхиодоны фӕрцы чиныг дӕр парахатгонд цӕуы. Нырыккон дугимӕ ӕмдзу кӕнгӕйӕ, интернеты тыгъдады фӕзындзысты нымӕцон хуызы чингуытӕ иронау. Хъуыддагмӕ йе вӕрӕн хӕссы фӕсивӕд дӕр. Цӕгат Ирыстоны дӕрддзӕф хъӕуты фӕзындзӕн мобилон афтектӕ. Ахӕм хӕс дзуапдӕттӕг министрады размӕ аппаратон ӕмбырды сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой, хъармгӕнӕн рӕстӕг районты куыд цӕуы, ууыл. Аппаратон ӕмбырды ахсджиагдӕр фарстаты тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Дӕрддзӕф хъӕуты афтектӕ кӕй нӕй, уый аппаратон ӕмбырды сси фарстаты фыццаг. Зӕгъӕм, Нузалы. Республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ фарстайыл кусынц. Сергей Меняйло бабар кодта, цӕмӕй дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджытӕн фадат уа хъӕугӕ хостӕ ӕрвылбон ӕнӕкъуылымпытӕй амал кӕнын. Уый тыххӕй хъӕуы мобилон афтектӕ байгом кӕнын. Давайте сделаем подвижную аптеку. Это вынужденная мера, которая сегодня необходима, пока не откроем. Хорошо организуем эту работу. Хицауады уӕнгтӕ ма ныхас кодтой медицинон туаггуырӕй ифтонгадыл. Регионы разамонӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикон рынчындӕттӕй иуы бындурыл хъуамӕ ӕнӕмӕнг уа туаггуыры станцӕ. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Мӕрзойты Владимир куыд загъта, афтӕмӕй ныртӕккӕ фарстайыл кусынц. Ныридӕгӕн туаггуыры ӕвӕрӕнтӕ сты фӕндзай тоннӕйы бӕрц. Ситуация с ковидом в некоторых регионах ухудшается очень резко. Очень резко. Соответственно, растет, значит, потребление кислорода. Соответственно, нам надо гарантированно иметь как запасы, так и график поставок. Аппаратон ӕмбырды ма рахастой уынаффӕ Южный поселочы ӕстӕм скъолайы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр снысан кӕнын. Ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Алыбегты Эллӕ куыд радзырдта, афтӕмӕй ахуыргӕнӕндоны донӕй байдзаг сты электрон тыхдӕттӕг уарт ӕмӕ подвал. В начале учебного года в Федеральную статистическую отчетность не была внесена школа как требующая капитального ремонта. Соответственно, на 2022 год за счет федеральных средств мы ее не можем подать. Сергей Меняйло бабар кодта пъадвал донӕй суӕгъд кӕнын ӕмӕ фарста аиуварс кӕнынӕн фӕстауӕрцгӕнӕн фондӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕнын. Регионы разамонӕг ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй йӕм ӕрӕджы Мӕздӕджы цӕрджытӕй ӕрбацыд хъаст, районы дзулы аргъыл бафтыд. Хлеб сегодняшнего дня 25 рублей. Это что такое? Есть пути решения этих вопросов. Ну нельзя все по одну гребенку делать. Собирайте, как вы сказали, хлебопеков, посмотрите их ассортимент, который есть. Но на социальные вещи цену держать можно и нужно. Районты разамонджытӕ ӕмбырды рӕстӕг фӕнысан кодтой, хъармгӕнӕн рӕстӕг районты куыд райдыдта ӕмӕ цавӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ сӕмбӕлдысты, уый тыххӕй. Ныридӕгӕн сӕ аиуварс кодтой. Сергей Меняйло сӕм фӕсидт, цӕмӕй цӕрджыты курдиӕттӕ ӕвӕстиатӕй иуварсгонд цӕуой. Дзӕдзойты Фатимӕ, Куыдзӕгты Азӕмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ахуыргӕнӕджы бон агъоммӕ Сергей Меняйло арфӕ ракодта педагогтӕн ӕмӕ рӕвдауӕндӕтты кусджытӕн. Кадджын уавӕры сӕ схорзӕх кодта паддзахадон хӕрзиуджытӕй. Педагогон архайды стыр ӕнтыстдзинӕдтӕ кӕй къухы бафтыд, уыдонӕн саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном ӕдӕппӕтӕй 17 адӕймагӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг ахуырады кусджытӕн загъта бузныг, бирӕ азты сӕ удвӕллой сывӕллӕттӕн кӕй не вгъау кӕнынц, уый фӕдыл. Я сегодня хочу сказать слова благодарности вам за ваш труд, за ваше призвание. за то, что вы в ущерб своим родным и близким, своей семье работаете и воспитываете наше младшее поколение. Вот то, что вы в них заложите в школе, начиная с первого класса, то по жизни они и пронесут. Отдельные слова благодарности хочу сказать ветеранам нашим, тем, кто в школе проработал не один и не два года, а многие проработали и по 20, 30, 40 и 50 лет. Архайун, цӕмӕй мин мӕн къухы дӕр ӕнтӕсонцӕ алли хузи нӕуӕгдзийнӕдтӕ дӕр хеуой. Ма ахургӕнгутӕй бузнуг дӕн, уотӕ мин раздӕр ка адтӕй хеуонӕй. Ма райдайӕни скъолай дӕр, астӕуккаг кълӕсти дӕр ма мӕн дӕр фӕндадтӕй хеуони хузӕн дзӕбӕх косун. Ма еунӕггон дӕр нӕма ба смаст кодтон уобӕл, ахургӕнӕг ке стӕн уобӕл. Хеуойӕ зӕгъун зӕрдӕбунӕй. Ахуыргӕнӕджы профессионалон боны размӕ педагогтӕн арфӕ ракодтой парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады. Бирӕ азты удуӕлдай куысты фӕдыл 15 ахуыргӕнӕджы систы кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕртты хицӕуттӕ. Партийы уӕнгтӕ семӕ аныхас кодтой, байхъуыстой сын сӕ фӕрстытӕм. Зӕрдӕ бавӕрдтой, алы курдиаты фӕдыл дӕр кӕй бакусдзысты, уымӕй. Люди, которые не только дают знания, они еще и воспитывают наше молодое поколение, поэтому им низкий поклон, спасибо им за их труд, спасибо за то, что они посвящают все свое время учебе, воспитывают нашу молодежь, замечательную, прекрасную молодежь. Это их в основном заслуга, безусловно. Кавказы фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль «Мариинаг» Дзӕуджыхъӕуы фӕлгӕты уыд Мариинаг театры симфонион оркестры концерт. Разамынд ын лӕвӕрдта маэстро Гергиты Валерий, солисттӕ дунейыл зындгонд музыканттӕ Павел Милюков ӕмӕ Даниил Трифонов. Аивадуарзджытӕ кадджын уазджытыл зӕрдиагӕй бацин кодтой. Ӕхсызгонӕй сӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зал ныссабыр, рухс ӕрмынӕг, азӕлд музыкӕ. Хъуысы Прокофьевы музыкӕ, скрипкӕйӕн оркестримӕ йӕ дыккаг концерт у. Солист Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕппӕтадӕмон конкурсты лауреат Павел Милюков. Дирижер маэстро Гергиты Валерий. Кавказы фӕндзӕм ӕппӕтадӕмон фестиваль «Мариинаг Дзӕуджыхъӕу» Цӕгат Ирыстоны культурон мадзӕлттӕй у сӕ цымыдисагдӕр ӕмӕ егъаудӕр. Симфонион оркестры концерт программӕйӕн ахсы йӕ иу хай. Концертмӕ билеттӕ уӕй фесты цалдӕр сахатмӕ. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ дзӕуджыхъӕуккаг аивадуарзджытӕ Мариинаг театрмӕ уазӕгуаты зӕрдиагӕй кӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц. Для меня визит на этот концерт Ацы концерты фыццаг хатт нӕ дӕн ӕрвылаз дӕр рӕстӕг ссарын ардӕм ӕрбацӕуынмӕ. Дзӕуджыхъӕуы аивадуарзджытӕн Мариинаг театры ссыд алкӕд ӕхсызгон вӕййы. Никогда не была на симфоническом оркестре. Симфонион оркестры концерты никуыма уыдтӕн. Сӕрмагондӕй ссыдтӕн Мӕскуыйӕ, уым мӕ къухы нӕ бафты концертмӕ бахауын. Ныртӕккӕ мӕ зӕрдӕ алыхуызон ӕнкъарӕнтӕй байдзаг. Фадат мын фӕци фенын, фехъусын, базонын маэстро Гергиты Валерийы. Мариинаг театры солисттӕ зындгонд сты ӕгас дунейыл. Музыканттӕ Павел Милюков ӕмӕ Даниил Трифонов Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт не сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аивадуарзджытӕ оркестрӕн стыр аргъ скӕнынц. Понимаете, у них есть такая путеводная звезда у всего осетинского народа в мире музыки. Я уверен, что они с большим трепетом сегодня весь народ относится к классической музыке. Скрипичный концерт Прокофьева номер 2 – это очень необычная музыка, одна из лучших музык 20 века. Я очень-очень рад, что она прозвучит здесь. Не думаю, что она часто здесь звучит, поэтому вдвойне интереснее играть. Конечно, звук фантастический, я знаю, многие очень хорошие акустики работали над этим залом. Я считаю, что получилась удивительная акустика. Таких очень мало даже на стране. Мариинаг Дзӕуджыхъӕуӕн йӕ дыккаг бон у. Разӕй нырма бирӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ. Аивадуарзджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы хъӕздыг программӕ. Фестивалы фӕлгӕты ӕрмӕст симфонион концерттӕ нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ма оперон спектакльтӕ. Артисттӕ сӕрмагондӕй программӕ бацӕттӕ кодтой сывӕллӕттӕн дӕр. Фестиваль Мариинаг Дзӕуджыхъӕу фӕуыдзӕн дӕсӕм октябры. Аивадуарзджытӕ фендзысты балеты стыр гала-концерт. Уазиты Зӕлинӕ, Хъараты Маринӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныхас кӕнынӕн сӕрмагонд процессортӕ ныр баивӕн ис Цӕгат Ирыстоны дӕр. Уый къухы бафтыд Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕмӕ хицауады ӕмгуыстады фӕрцы. Ӕнӕмӕнг медицинон фӕдзӕхстады фонд Мир Звуков куыстуатимӕ иумӕ бацархайдтой лӕггӕдтӕ исыны механизмыл. Абон уал кохлеарон аппараты кӕцыдӕр хай баивтой, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн. Ног аппараттӕ афӕдзы кӕронмӕ райсдзысты 14 адӕймаджы. Я, конечно, очень рада, что Тынг ӕхсызгон мын у, нӕ бӕллиц сӕххӕст. Хорз у, нӕ республикӕйы ныхасгӕнӕн процессортӕ ивын кӕй райдыдтой, уый. Ныр нӕ уый тыххӕй Мӕскуымӕ цӕуын нал хъӕудзӕн. 6 лет мы обращались с Ӕхсӕз азы дӕргъы-иу нӕ хъӕппӕристимӕ бахатыдыстӕм алыгъуызон инстанцитӕм. Ныр Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕртты курдиат фехъуыстой. Фӕнды нӕ, цӕмӕй ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыдонӕн ахӕм фадат ӕрвылаз куыд уа, афтӕ. Зӕрдӕ дарӕм Цӕгат Ирыстоны хицауад дӕр нӕм кӕй фӕкӕсдзӕн, ууыл. Аланийыл дзуӕртты ӕфтыды 1100 азы бон бӕрӕг кӕныны мадзӕлттӕм ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц республикӕйы. Уый фӕлгӕты бындурон рацарӕзтытӕ цӕуынц культурон объекты. Уыдоны иу Хетӕгкаты Къостайы хӕдзар-музей Нары. Цы специалисттӕ йыл архайынц, уыдон ныхӕстӕм гӕсгӕ тынг лӕмбынӕг куыст бакӕнын хъӕуы. Уыимӕ ӕппӕт аиварсгӕнинаг фарстатыл дӕр бӕстонӕй бакусын. Нӕ уацхӕссӕг радзурдзӕн бӕлвырддӕр. Йӕ фӕлгонц сси бӕрзонддзинад ӕмӕ уӕздандзинады нысан, ӕнӕхъӕн адӕмӕн фӕндагамонӕг стъалы. Ацы ныхӕсты Абайты Васо ирдӕй равдыста Хетӕгкаты Къоста алы иронӕн дӕр ӕнӕкӕрон зынаргъ кӕй у. Къостайыл хъуыдыгӕнгӕйӕ нӕ ӕрфӕнды хуыздӕр, сыгъдӕгдӕр, зондджындӕр уӕвын. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕг, ирон литературон ӕвзаг саразӕгӕн йе рттиваг курдиат сӕвзӕрд Нары хъӕуы. Зӕронд мӕсгуыты хӕлӕццӕгты цур ис хӕдзар, ам райгуырдис ӕмӕ йӕ сывӕллоны бонтӕ арвыста Къоста, ам федта мӕгуыр хохаг адӕмы цард. Поэты райгуырды 80 азы бонмӕ 1939 азы йӕ хӕдзары бынаты арӕзт ӕрцыд музей. Ныртӕккӕ Къостайы хӕдзар-музейы цы реконструкци цӕуы, уымӕ мах ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм тынг рагӕй, уымӕн ӕмӕ музейы нӕ уыдис хъармгӕнӕн системӕ, музейы нӕ уыди дон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм ахсджиаг коммуникацитӕ музейы нӕ уыдысты. Ӕмӕ уый тыххӕй кусын дӕр ӕнцон нӕ уыди. 1979 азы ам сарӕзтой цыппаруӕладзыгон бӕстыхай. Йӕ фӕлгонц ын скодтой раздӕры мӕсгуыты хуызӕн. Хӕдзары рацарӕзты автор у Бытемыраты Анатолий. Дурӕй амад къултӕ сты рагонты хуызӕн ӕмӕ сфидауын кодтой рӕсугъд хӕххон нывтӕ. Уыцы рӕстӕг ма сног кодтой музейы экспозици. Ног дзауматӕ ирдӕй равдыстой Къостайы цардмӕ сфӕлдыстад куыд поэт, нывгӕнӕг ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, афтӕ. Уыдис ма дзы скъӕт ӕмӕ хӕдзар, уыдон та уыдысты уыцы рӕстӕджы хохаг царды ӕвдисӕнтӕ. Ныртӕккӕ цы реконструкци цӕуы, уый махӕн у тынг ахсджиаг хъуыддаг. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, уымӕ тагъд рӕстӕджы фӕуыдзысты ацы куыстытӕ ӕмӕ мах нӕхирдыгӕй музейы кусджытӕ скӕндзыстӕм ног экспозици, равдисдзыстӕм нӕ материал ног хуызы ӕмӕ зӕрдиагӕй нӕ уарзтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм. Мемориалон комплексы рацарӕзтмӕ Нары рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Цалцӕггӕнӕн куыстытӕ снысан кодтой юбилейон бонтӕм. Ныр дзы рацарӕзты куыстытӕ кӕнынц Аланийыл дзуӕрттӕфтыды 1100 азы бонмӕ. Компани «Скиф СРСК-йы специалисттӕ бакуыстой сӕрмагонд проектыл. Уыдон паддзахадон историон-культурон экспертизӕ хорзыл ӕй банымадтой культурон хӕзнатӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ пайда кӕныны комитеты дӕр. Стараемся Архайӕм, цӕмӕй ӕппӕт куыстытӕ уой хӕрзхъӕд. Ӕрӕджы объект бабӕрӕг кодтам Национ музейы директор Цуциты Асланимӕ. Фӕнысан кӕндзынӕн уыимӕ рацарӕзтмӕ бӕстон цӕстдард ис. Заказгӕнӕгӕй райдайы ӕмӕ культурон хӕзнатӕ хъахъхъӕныны ӕмӕ сӕ спайда кӕныны комитетӕй фӕуы. Фӕлӕ уый махӕн ӕхсызгон у, уымӕн ӕмӕ ӕмбарӕм, музей куыд ахсджиаг у, уый. Ӕнӕмӕнг специалистты сӕйраг хӕс у объекты фыццаг фӕлгонц бахъахъхъӕнын, фӕлӕ дзы уыцы иу рӕстӕг хъӕуы нырыккон уавӕртӕ саразын дӕр. Ныр бӕстыхайы фӕзындзӕн хъармгӕнӕн системӕ, уӕдӕ фӕфылдӕр кодтой электрон тыхы хъомыс дӕр. Ӕппӕт коммуникацитӕ цӕуынц зӕххы бын. Ныртӕккӕ специалисттӕ архайынц пъолтӕ ӕмӕ къултӕ схорз кӕныныл. Уый фӕстӕ сног кӕндзысты паркет дӕр. Куыстытӕ сӕ тӕмӕны уыдысты, афтӕмӕй специалистты размӕ сӕвзӕрд аиуварсгӕнинаг фарстатӕ дӕр. Система отопления повлекла за собой. Хъармгӕнӕн системӕ ӕвӕргӕйӕ бахъуыди хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн системӕ саразын дӕр. Уымӕй уӕлдай архайӕм интерьер бахъахъхъӕныныл. Уӕдӕ хӕдзары кӕрты къӕйдурӕй цы фӕстӕ уыд, уыдон дӕр заууат уавӕры уыдысты. Ӕрӕджы нӕм музейы разамынд курдиатимӕ фӕсидт, цӕмӕй быннаг уӕладзыджы дуӕрттӕ ногтӕй баивӕм. Пъланмӕ гӕсгӕ сӕ хъавыдыстӕм ӕрмӕст сахорын, фӕлӕ мах сӕ хъуыдыимӕ сразы стӕм. Нӕ контракт аскъуыддзаг уыдзӕн декабры кӕрон. Фидарӕй мӕ бон зӕгъын у ӕмӕ уӕдмӕ нӕ куыстытӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты. Ацы аз Нары мемориалон хӕдзар-музейы Къостайы гуырӕнбонимӕ баст мадзӕлттӕ се ппӕт саразын, хъыгагӕн, нӕ бантысдзӕн рацарӕзты тыххӕй. Бӕрӕгбон арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы Бутырины номыл уынджы хӕдзар-музейы. Ам Къоста ӕрцард 1901 фыццӕгӕм азы Херсонӕй куы ӕрыздӕхт, уӕд. Куыд ӕрвылаз, афтӕ та ныр дӕр 15 октябры Дзӕуджыхъӕуы поэты цыртдзӕвӕны цур мадзалы архайджытӕ сӕвӕрдзысты дидинджытӕ, ӕппӕт скъолаты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты арӕзт ӕрцӕудзӕн мысӕн изӕртӕ. Гуккаты Иринӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Бититы Давид, Кокойты Владимир. Ирыстоны хабӕрттӕ. Чингуыты рауагъдадтӕ архайынц чиныджы кад ноджы фӕбӕрзонддӕр кӕныныл. Аразынц алыгъуызон армукъатӕ, ӕркастытӕ, форумтӕ. Кусынц ӕрыгон автортимӕ дӕр. Ӕмдзу кӕнынц рӕстӕгимӕ, уымӕ гӕсгӕ тагъд интернеты тыгъдады фӕзындзысты нымӕцон хуызы чингуытӕ дӕр. Ӕппӕт ацы хӕрзтӕ чиныджы хъысмӕтыл куыд сахаддзысты, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Рауагъдад Ир ныр ӕнусмӕ хӕстӕг ирон дзырды фарн цырагъау хъахъхъӕны. Ныртӕккӕ йӕ къӕбиц хъӕздыг у чингуыты 400 хуызӕй. Ссарӕн дзы ис куыд адӕмы дзыхӕй дзургӕ сфӕлдыстады ирд хӕзнатӕ, афтӕ нырыккон авторты уацмысты ӕмбырдгӕндтӕ. Фыст сты алывӕрсыг темӕтыл. Чингуытӕй сӕдӕйы онг сты ӕрыгӕттӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн фыст уацмысты ӕмбырдгӕндтӕ. Сты хъуыдыйӕ мидисджын ӕмӕ уындӕй хуызджын. Уӕдӕ сӕхӕдӕг дӕр фыссынц ӕрыгӕттӕ, фыссынц ӕнӕмӕнгӕй. Ӕрыгӕттӕ сӕхӕдӕг дӕр ӕрбацӕуынц ардӕм, ахӕмтӕ дӕр вӕййы, сӕ къухфыстытӕ дӕр бахӕссынц, райсӕм сӕ мах. Рауагъдад Иры кусджытӕ рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнынц. Сӕ сӕрмагонд сайты тагъд рӕстӕг фӕзындзысты электрон чингуытӕ дӕр. Бирӕтӕ кӕсынц мӕнӕ электрон хуызы чингуытӕ дӕр. Ӕмӕ гъер уыцы чингуытӕ дӕр ӕвзӕр не сты. Кӕсгӕ кӕнӕнт, ӕндӕр уӕлдай нӕу. Нӕ чингуытӕ Ерманӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ цы чингуытӕ, уыдон иууылдӕр фенӕн ис нӕ сайты, ӕмӕ сӕ уым заказ скӕнӕн дӕр и, ӕмӕ сӕ арвитдзыстӕм, кӕй хъӕуа, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ гъер уыцы ног чингуытӕ, ногтӕ уал нырма электрон хуызы уӕй кӕныны дӕр архайӕм. Ӕмӕ йод фендзыстӕм, кӕцы чиныг тынгдӕр цымыдис кӕны адӕм, уый. Нӕ рауагъдадты ӕнтыстджынӕй архайынц алыхуызон армукъаты, ӕркастыты, форумты. Уым сын сӕ куыстӕн стыр аргъ скӕнынц. Сывӕллӕтты журнал «Ногдзау»-ы сӕйраг редактор Сӕлбиты Дианӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм мадзӕлтты руаджы сбӕрӕг вӕййы фӕсивӕдӕн, сывӕллӕттӕн чиныг зынаргъ кӕй у, уый. Тӕрхӕджытӕм кӕсгӕ сӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ калынц. Уымӕ гӕсгӕ журнал ӕнтыстджынӕй кусы ӕрыгон ирон дзырдаив дӕснытимӕ. Бӕлвырдӕй зӕгъын, махмӕ абон кӕй ис тынг, тынг бирӕ ӕрыгон автортӕ. Журнал абон ӕнӕхъӕнӕй дӕр ӕмбырдгонд у, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг кӕй ныффыссынц, уыцы аргъӕуттӕй, радзырдтӕй, ӕмдзӕвгӕтӕй. Уый ма ныффыссынц сӕ хъӕуты тыххӕй, сӕ мыггӕгты тыххӕй. Бафиппайын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕг Германы фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы кӕд-иу раздӕр нӕхӕдӕг асидтыстӕм ӕмӕ-иу куырдтам, ома нӕм ӕрвитут ӕрмӕг, нӕ социалон хызӕгты дӕр-иу сӕ ныффыстам, уӕд нӕм абон та сӕхӕдӕг ӕрбадзурынц ӕмӕ нӕм сӕ ӕрбарвитынц. Рауагъдадты бӕркадджын куыстытимӕ базонгӕ стӕм, уӕдӕ нӕм ӕрыгон фысджытӕ дӕр кӕй ис, уый бӕлвырд у. Ӕппӕт уыцы хӕрзтӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн чиныг уӕлдай тынгдӕр бауарзын кодтой ӕви нӕ? Кӕсут ирон уацмыстӕ ирон ӕвзагыл? Иуӕй-иу хатт. Мӕнӕ мӕ сывӕллӕттӕн фӕкӕсын учебникты дӕр, ирон учебниктӕ дӕр ӕмӕ сын ирон аргъӕуттӕ дӕр фӕкӕсын. Ирон ӕвзагыл? Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ. Се мбырдгонд, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ дзы фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕцы ӕмдзӕвгӕ фӕцыдис? Сизӕргӕс. Фӕстаг хатт ӕвӕццӕгӕн скъолайы кастӕн. Ӕрыгон ирон аив дзырды дӕсны Гасанты Валери дӕр йӕ цард сбаста литературӕимӕ, фыссы уацтӕ. Газет Рӕстдзинад-ы кусгӕйӕ сӕ мыхуыр кӕны газеты, йӕ зӕрдӕйы монцтӕ ӕргомгӕнгӕйӕ аив рӕнхъытӕй нывӕнды ӕмдзӕвгӕтӕ. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ уӕлдай ӕргом здӕхт цӕуы электрон хуызы чингуытӕм. Уыцы хъуыддагмӕ дӕр фӕсивӕд йӕхи ӕвӕрӕн хӕссы. Интернеты тыгъдады фӕзынд ахӕм хызӕгтӕ, ирон ӕвзагыл фыст чингуытӕ электрон хуызы ӕнцонӕй ссарӕн кӕм ис. Ис ахӕм фӕсивӕд, ӕрыгӕттӕ, кӕцытӕ сӕхӕдӕг зонынц техникӕ, кӕцытӕ сӕхӕдӕг архайынц техникӕимӕ. Мӕхиодоны фӕрцы чиныг дӕр парахатгонд цӕуы. Гӕххӕттын чиныг нымӕцонмӕ ивд цӕуы, мӕ афтӕмӕй сӕрмагонд сайттӕ ис социалон хуызты. Мӕхиодоны. ӕвӕрд цӕуынц уыцы чингуытӕ ӕмӕ сӕ кӕм кӕй цы афон фӕнды, цы рӕстӕг фӕнды, уыцы рӕстӕг бацӕуы уыцы сайттӕм ӕмӕ сӕ бакӕсы. Чиныг зонды суадон, хорз чиныг та ӕнӕмӕнг суыдзӕн чингуыты тӕрхӕгӕн йӕ фидыц. Гӕззаты Зӕринӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ. Хӕцӕнгарзӕй ӕхсын ӕмӕ тактикон цӕттӕдзинад равдисын Цӕгат Ирыстоны Тарскӕйы полигоны райдыдтой Уӕрӕсе ӕмӕ Алжиры иумӕйаг ӕфсӕддон ахуыртӕ. Сӕ арӕхстдзинад цы равдисдзысты 160 службӕгӕнӕджы. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн ме мкусӕг. Сӕрмагонд мадзалы архайынц Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕмӕ Алжиры националон адӕмон ӕфсады минӕвӕрттӕ. Кӕрӕдзийӕн зӕгъынц ӕгас цӕуай. Дыууӕ бӕстӕйы хсӕн иумӕйаг ахуыртӕ цӕуынц фыццаг хатт. Ӕфсӕддонты цур раныхас кодта фӕндзайӕстӕм ӕфсады командыгӕнӕг инӕлар-майор Михаил Зусько. Зӕрдӕ бавӕрдта, полигонты ӕмархайды фӕрцы дыууӕ ӕфсады хсӕн ӕмгуыстад кӕй фӕхъӕддыхдӕр уыдзӕн, уымӕй. Службӕгӕнджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы цымыдисаг программӕ. На данных учениях спланировано совместное проведение занятий по основным предметам боевой подготовки, огневая подготовка, тактическая, инженерная, а также спланирован ряд тактических занятий и финалом проведения этих сборов, этого сбора будет проведение совместных тактических учений на территории нашего полигона. Ӕфсӕддон ахуырты архайдзысты хӕстон ӕмӕ сӕрмагонд техникӕйы 40 иуӕджы. Дыууӕ ӕфсадӕй дзы сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты 160 салдаты. 60 адӕймаджы Хуссар ӕфсӕддон зылды мотоӕхсӕн дӕлхайӕдтӕй ӕмӕ 60 адӕймаджы Алжиры ӕфсады иугондтӕй. Совместные учения проходят для того, чтобы обменяться опытом, укрепить международное военное сотрудничество между Россией и Алжиром и, конечно, повысить уровень навыков наших подразделений. Программа учений включает в себя как боевую, так и тактическую подготовку. Ахуыртӕ цӕудзысты 11 октябры онг. Фидӕны та ӕппӕтадӕмон ахуырты бацархайыны фадат. Уым фенӕн уыдзӕн Абхазийы, Хуссар Ирыстоны, Арменийы, Казахстан, Пакистан ӕмӕ Египеты ӕфсӕддон тыхты арӕхстдзинад. Брытъиаты Феликс, Томайты Аланы, Гаппаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны ацыдысты Цӕгат Кавказы федералон зылды ерыстӕм мысан ӕхсынӕй. Турнир у ӕрвылазон. Архайдтой дзы 90 спортсмены Цӕгат Кавказы регионтӕй, Хъырым, Мӕскуы ӕмӕ Мӕскуыйы областӕй. Се хсӕн куыд ӕрыгон, афтӕ фӕлтӕрдджын спортсментӕ дӕр. Ӕдӕппӕтӕй ӕппӕтӕй кӕстӕрыл цӕуы 8 азы, ӕппӕтӕй хистӕрыл та 60. Ацы спорты хуыз, мӕнмӕ гӕсгӕ, патриотикон куыстӕн йӕ тӕккӕ фыццӕгтӕй иу у, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ мӕнӕ дарддӕр ӕй куы ахӕццӕ кӕнин, ӕй куы апарахат кӕниккам, уӕд пайда йеддӕмӕ дзы ницы уыдзӕн. Ахӕм секциты ӕртӕккӕ кусынц горӕты, стӕй Алагиры районы. Хъавӕм тагъд рӕстӕджы байгом кӕнын Рахизфарсы районы Беслӕны хъӕуы. Цыколайы ацыд Козаты Николайы номыл республикон турнир уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй. Ӕхсайӕм азты уый фыццаг сфӕнд кодта Цыколайы хъӕбысхӕсты скъола саразын. Ацы ерысты архайынц 12 ӕмӕ 13 аздзыд лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ. Ӕдӕппӕтӕй сты 200 адӕймаджы. Ӕвзонг спортсменты хсӕн Кӕсӕг-Балхъары минӕвӕрттӕ дӕр. Ерыс аразджыты фӕнды Козаты Николайы номыл турнир ӕрвылазон скӕнын. Архайдзысты дзы республикӕйы фӕсивӕд ӕмӕ Цӕгат Кавказы ӕппӕт республикӕты ӕрыгон спортсментӕ. Ачи бон мах Козати Николайи номбӕл кӕнӕн турнир, мӕнӕ ами е адтӕй фиццагдӕр скъола ка скодта, е ма хъӕбӕр берӕ сувӕллӕнттӕ цӕунцӕ райони медӕгӕ, гъӕубӕсти медӕгӕ, ма ачи бон ка рцудӕй, ечи сувӕллӕнттӕ гъӕуама райсонцӕ фиццаг къахдзӕфтӕ кӕнунцӕ мӕнӕ ковёрбӕл архайунцӕ, ма нӕ зӕрдӕ дарӕн, мӕнӕ Иристони берӕ зундгонд хуӕцгутӕ адтӕй, олимпиаг гъӕзтити чемпионтӕ. Ууыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ иннӕ равдыст изӕры 9 сахатыл уырыссаг ӕвзагыл кӕсут нӕ эфиры комкоммӕ эфиры нӕ ног фембӕлдмӕ.